ARB News, Australiattún, ar zedún niki añárar Rohingya. Tar mare suidde, tar baade Australiattú tar bóine suidde, tar baade tar mare félaiye ar ki. Hénkir fua hoó. Murubbi hozrot ókkol asó, ulama ekram ókkol asó, maa bóinain. Hálar fala tui hon madrasat Kuran foijjé dóri uçá? Hon madrasat Kuran fori na hálar fala Australia zai, hálar fala Australia zai na hokkán Ingrazi cíkka suzanir fúañti illa TV za, ar zonor muáta si gorí TV channel uggúa banar eçe tui video gorí hotá hoódde na hálar fala, ABC r hórof hoó asé re suzanir fua. Aró hoó suzanir fua. Ókkol asó, lidar ókkol asó, ar Bangladecor mazé añárar mozlum koum ókkol asó, onorar hañsé añára ARB Rohingya News ottún beca beci. Hálar fala, ARB News, hálar fala, tui foóila cúrur mazé tor koumor nam tui no dóros suzanir fua, tor channel mazé to tor koumor nam tui no dóros. Honókkan tui hálar fala e dec ittá diya na, e decor nam honókkan diyon na tui. Honókkan diyon na e dec ittá nam. Honókkan diyon na suzanir fua, ARB News TV hoidé de hálar fala tui báca uggúa. Hálar fala Hindu uggúa tui. E mani tor nam bóle cúrut. Ar mani ki? Ar mani tui Hindu ri suzanir fua. B mani tor bafiri. Tar baade News TV hoóde tor gal salu hotá ri. Toi ar ki hálar fala ar ki asé hoói. Cúkuriya gorí. Sob somoi añára dua gorí onora sói. Hálar fala tui dua goródde, hálar fala fura maincór koumor fura nosol hóraf goríbolla tui dua gorós. Tui hálar fala bála óibolla honnáttu dua goijjós de, ar ma sudoi. Honnáttu dua goijjós de, háinkir fua. Iyór salamotor sáte táki faro fán, decór hókdar boni yóre de asé, decór Hálar fala tui decór hókdar boni faitté hoité bóle suzanir fua tui agottu foóila cúrut NVC green card yián loiti no hoití. Hálar fala tui tor channel mazé tui green card yián loibálla hoiyós né ni? Hálar fala nizor decóttu nizottú green card yián loi fare né ki? Ó háinkir fua, tui bidecóttu kiyólla banaité saidde? Hé, Bormar fúañti kiyólla tabbi gorí hoiyós de? Rohingya ot ki hoóde? Rohingya ot tabbi. Hálar fala furi dalil kiyólla goijjós, dalil kiyólla goijjós de ma suda. Hálar fala. Wafes zai faro fán, añára zeddúr kucíc gorí farir, héddúr. Hálar fala, tui ki kucíc goródde? Tui ekkán bála gorí honikka fori no fare beça, yián honikka no dóra gosé, tui hondilla notice rikódde? Há? Hondilla notice rikódde hálar fala? Ebar mazé tui Bangladecor mazé sofor ó suzanir fua. Toré emon mair dim de suzanir fua, ekbare tui zibonot ar boni no faribi. Hálar fala, toré ekkuare e decor mazé gari félai. Suzanir fua tui ai, himmot ola beça óile suzanir fua. Koumor hédmotor mazé kucíc gorí zar, ARB channel or modot loiyóre. Tar mar héça tui ki modot goijjós de suzanir fua? Tui hondin hálar fala 100 sol diyós de re? E? Hon hálar fala tui hondin 1 tiya diyós de re maigir fua? Tui ki modot goijjós de ki, tor ARB ki modot goijjós de re suzanir fua? Tor ARB ki modot goijjós de? Hálar fala gal zalu fua, gal zalu. E hálar fala bormacor fua, bormac. Aziya bicíbbar 10 tarík. Aijja tor mar héçar bare hoós na, hálar fala. Aijja tor mar héçar bare hoós na, suzanir fua. 10 mac 2019. Añárar ARB r uore ekkán elzam lagaiyé. Tor mar suidde yián bála goijjé, tor uore gonzam lagaiyé de, hálar fala, ar bála goijjé de yián. Hálar fala. Hálar fala, tor uore gonzam lagaiyé de, bála goijjé de suzanir fua. Tor uore gonzam lagaiyé de, tor faile hálar fala holla haçi félaitou. Holla, tor lo, yián faile de holla haçi félaiyum suzanir fua. Añí faile de holla haçi félaiyum suzanir fua. Tore faile, añí faile de holla haçi félaiyum. Hálar fala, iín añára buijjí, íte bála hoiyé. Íte tore bekkúne bála hoódde suzanir, tui ezzon hóraf hoódde suzanir fua. Tui ezzon madari cudur fua de. Tui ezzon nombor suzanir fua de, hálar fala. Tor guctír sudi, hálar fala. Beru sudur fua, beru sud, bormacor fua, bormac. Hálar fala, bekkúne gín añára buijjí. Tui hálar fala gín no buzí de, tui hálar fala gín buzíle dilor mazé homan lage. Tui hálar fala gín fúnile matár mogos loti gúre, háinkir fua. Tore faile yam no, aijja gonzam lagaiyé de no suzanir fua, tore faile ekkuare holla haçi. Cú saibó de tor suzanir fua. Holla haçi ekkuare holla endilla haçi bóle 10 zone dahái de. Suzanir fua. Australia mazé mainna nai bóle 10 zone suzanir fua. Ma sudar fua. Hozone dislike maijjé sana. Suzanir fua tor fokke hozone asé? E háinkir fua tor fokke hozone asé ma sudar fua? Tor fokke ezzon de nai beça. Hoz saás na tor fokke asé né nai? Dekté na. Sai baade bekkún de, sai baade ókkol bekkún zutar bari diya diya. Bekkún zutar bari diya. Ítara cendar mare de bekkúne. Ítara bazi bekkúne cendar mare de hotá yián hoibí sóta. Ezzone hoódde tor mare suidde tor ó ma suda guru. Ar sai bekkún cendar de haça haça diya diya. Ar ezzone koi tamma, koi tamma tali mani tor mare suidde hoódde riya. Hálar falare. Dekó na, toi hálar fala tor kutta dhake dekó na, e háinkir fua, e tor kutta dhake dekó na, ma sudar fua. Tar baade eçe ki diye? Iín bekkún cendar haça diye no, eçe zade henda nika di dire Borma, Borma Smith de leki gongori fori no fari. Tar baade tar mare suidde hoódde re, ru smoking what is. Tor bóinore bóle dhoóñr uggúa cent gula dis. Tar baade not milise, ite bála leikké. Ite milise ttu de tor mar sudibó. Tar baade US. Tui hálar fala fai, tui dhaktor ni, e hoódde háñkir uggúa. Ha, ha, ha. Dekó na, hañsodde sudanir uggúa. Ki ki diyé sai. Kot, hosara sudanir uggúa. Gollot. Tar baade tor hálar fala news e hoódde. Dekó na háñkir uggúa. Next time before. Tor mar sudde hoór. Sandal zuta. Tar baade I will give you. Mane tore mari felaiyum hoódde, tor mar sudibó hoódde. Tar baade the Malaysian news channel make mistake not Arakan Times go it. Dekó na háñkir uggúa? Tui Myanmar dalal bóli uggúa. Myanmar government never I didn't got for any Rohingyas. Tui Myanmar bor nombor dalal hala. You do not have to help link to body Myanmar government. Tui number one dalal sudanir uggúa. ARB News could stop. Dekó na háñkir uggúa? ARB News, please stop Burma dalal. Ó háñkir uggúa, tor dalal mar sudi. Dekó na, please stop not like, dislike sudanir, ó sudanir fala, mágir uggúa. Tor dóre mar sudi hondilla goi, dekó na. Háñkir uggúa tor fisali lagge, ma bosai tor fisali.